Ompat nut pan penbena ke Iran yang kerteng supreme leader pertama juga Iran naga jingting yo unsya penyabiang kum Ali Khamenei. Penlong jingduai Presiden Donald Trump haka White House panjob thma persya ke Iran. A jingero ke Iran yang India namar ke India ke Yarab yang ke jat thma juga Iran kepala ngam jelop ha Sri Lanka. Lap ke Amerika pada ketenat sentiat jong ke Rusia kepala Yarab ke Iran banyak kerwit yang ke jatma jong ke Amerika ke USS Abraham Lincoln pada hangne bapau ke jingat trilang sop-sop jong ke Rusia pada ke Iran. Kular ke Ukraine pan Yarab yadai ke ketem sipai jong ke Amerika. Bat kaduk-kadwai kentaj Presiden Donald Trump. Bahkan Don Shu ke jingat keren Yesuk pada ke Iran tat haduk bak ke Iran kenhap ban pendem wajno. Kat kum ki khubor laong baka Iran hadu mentah kampat nut pan penpau ban penbenai ke kerteng bayano kan jit kum utau supreme leader patemai ha ka jaka jong Ali Khamenei. Namar ka jingting bayo ka Amerika kan sapin kelon yabiang kumbak lale yo Ali Khamenei. War lagi khubor kilakam baka Iran kan sajit ya moj tabak Khamenei ubade kun ningkong jong Ali Khamenei. Henry ke Iran kampat penbenai kane officially hadu mentah. Empat kane kadai namar ke jing turklar jong Presiden Donald Trump dak baong ba sngot tenat bat ummon satya ba moj tabak Khamenei unsimti ke jaka jong Ali Khamenei. Kadbah nin keski kasan terik leber arjar pun riu Donald Trump lakot ya bungut kinong yalam niam hak office hak White House. Ban pelong ke jing duai ban job ya kane kathma persya ke Iran. Ha ka bau Presiden Donald Trump menta kasngi ka hendru terikpat ula penmi sendon da ke jing tho ka bateng persya ke Iran da ka bau laong. Bahkan Don Shu ka jing keren yasuk per ke Iran laidno satang lada ke Iran kan pendem wajno. Bar lada ke Iran kan jit yau tau lidar ubala ban pediang da ke Amerika. Hakaba ke Amerika ringkat ki perlok jongka kendia tre klem syong taj banwara jingkela hakari Iran. Banwanra ya ka yoga kot ka bakustet. Kenang bak Iran kan don ya kalawai ka pernai badan prinkraw biang sai sinpat ya kerteng jongka Iran. Kane kede jingkren ka bakor jong Presiden Donald Trump persya e kinongelam jongka Iran. Kadba lap ke Amerika mentah padai ketenat sentiat jongkari Rusia kabal ajing tip yak sipa jong Iran yak jaka badon kisipai par kajhat thama jongkari Amerika kata ka USS Abraham Lincoln. Kabal lap penlong yak sipa jongka Iran banyo ban kerwit sendon yak kajhat thama jongkari Amerika. Warla ka Rusia ka don hakaliang jongka Iran hendrai kampat join direct hakane kathama. Hendrai kat kajinglap jongkari Amerika mentah kadaiba peleng napo sisya kaya trilang bar ke Iran. Kamtam lingba katenat sentiat ban ajing tip tik yak sipa jong ke Iran yak yat kayang yak jakadon jong sipa ke Amerika yak jatma kibadon ha Mediterranean Sea. Kadbak sipa jong ke Israel mentah kesni kla kerwiting biang yak ke Iran kajaka sa jong Ali Khamenei dak ba target yak namding balaburi hagi bangkar. Kum taruk kebandang jan nang ne syakmat tongen abi kue pat ki khobor kebandang wan kublai sibot.